Gasat iti biag. Naimbag nga orasyo amin, papagayam. Isagutmi kadakayo ti paggibusan ti serietayo ita a lawas a napauluan, Bunga ti Sakripisio. Ditoy dramatayo, Gasat iti Biag. Pangaasim, Melchor, saanka koma met a kasta. Awan lalakik, patiennak koma. Manipud ita, saan a mabalin a rummuarka no saannak a kakuyog. Ania? Nalawag ti imbagak kenka, Marta. Awan ti rummuar no dinak kakuyog. Ket kasano a makapagtrabahoak no masapul a kakuyogka a kanayon? Duatan a mapan idiay palengke. Ania? Oh, apay, dimo kayat? Sige. No isu ti kayatmo, isu ti matungpal. Ken tapno mapaneknekam nga awan dakes nga ar-aramidek. Tatang, sapay koma, ta saankayo a mapukpukawan iti namnama. Napan nangged idiay adayo ti kabsatko, tapno makaurnong. Ket mailabantayo metten ti karbenganyo. Anakko. Ammok a saan a nalaka ti amin, Tatang. Ngem numan adda ti panagtalektayo iti Dios, malasatantayo ti amin. Wen, anak, ket agyamanak unay. Ipatpategdaka unay-unay, Tatang. Isu nga aramidentayo ti amin tapno mawayawayaanka. Ket dikay madanagan. Uray narigat ti adda a panagbiagtayo, uray agkurang ti magastos, agadalak a naimbag. Tapno adda met kadakami ti makalpas. Ket apaman a makalpasak, isagutko kadakayo ti diplomak. Agyamanak, anakko. Talaga a nanakemkayo. Tatang. Kumusta metten ti inayo? Diak ammo. Saan metten a napnapan idiay balay. Nasayaat siguro ti kasasaadna. Isu a dinakamin pagan-ano. Maawatak ti inayo. No apay a naaramidna ti kasdiay. Talaga ketdi a managimbubukod ni Nanang, Tatang. No napategtayo kenkuana, saan koma nga umdas dagiti pasamak tapno panawannatayo ken rugitanna ti uloyo, Tatang. Ha? Dakayo, Nanang? Wen, Jenny. Ket sapay koma ta pasterkennak. Ala, a. Sumrekkayo, Nanang. Agyamanak, Jenny. Adda kadi ti ibagayo? Immayak, anakko, tapno umay agkiddaw iti pammakawan. Ha? Wen, anak. Ket sapay koma ta mapakawannak. No maipapan iti pammakawan, saan a narigat nga ipaay dayta, Nanang. Ngem no ibagayo nga agsublikayo kadakami, ladingitak. Ngem diak masungbatan dayta. Inakayo latta. Ngem saan a mapunas ti sakit a marikriknak kenka. Ti panangliputmo ken ni Tatang, ken ti panangbaybay-ayo kadakami. Ni Manong ti nangbaklay ti responsibilidadyo koma. Ket dayta ti nagsakit unay, Nanang. Ala, anakko. Pumanawakon. Ket agyamanak unay iti orasmo. Rabiin, Nanang. Mangankayo pay. Ket uray ditoykayon a maturog. Masapakayonto laengen inton bigat. Saanen. Agawidak idiay dagusmi. Saan a bale. Adu pay ti tricycle a pagluganak. Lola, aggraduarakon iti kolehio. Ngem kas iti sigud, Dakayo manen ti mangimartsa kaniak. Ay, Jenny, apok. Nagkiddaw iti pammakawan ni Nanang. Napakawanko met. Ngem apay a saan a dimmar-ay? Ket ammona met nga ita nga aldaw ti panaggraduarko. Talaga ketdi a saanak a napateg kenkuana. Ay, saan a bale, ta addaak met a kaduam, apok. Wen, Lola. Ket pagyamanak unay dayta. Sapay koma ta makaamiris met ni Nanang. Uray saankami pay a nakasagana a mangawat manen kenkuana. Umayna koma met sarungkaran dagiti kakabsatko. Ay, bay-amon, apok. Saan pay siguro a nakaamiris ti inayo. Hello, ading. Kumustakayo ditan? Ay wen, kablawanka iti panagturposmo, adingko. Agyamanak unay, Manong. Ket bunga ti panagsakripisiom amin daytoy. Panagsakripisio ken panagan-anusmo, adingko. Wen, Manong. Ngem, hay, talaga a naimbag ti Dios. Ta uray kastoy ti kasasaadtayo, nakapagturposak latta. Ket bareng makapagturpos met dagiti kakabsatta. Wen, ading, talaga nga adda asi ti Dios. Ket, ania ti planom ita? Mapanak idiay ayan ni Tatang. Mapanko ipakita ti diplomak. Wen, adingko, patiek a maragsakan daydiay. Wen, Manong. Agbakasionak met dita pagiliantayo inton sumaruno a bulan, ading. Nakagraduarka gayamen, anakko. Wen, Tatang. Ket kas iti nakunak idi kadakayo, isagutko kadakayo ti diplomak. Agyamanak unay, anak. Agyamanak met. Gapu ta addakayo nga inspirasionko, nakapagturposak. Isu nga agsapulak metten iti panggedak. Manggedka a dagus? Wen, Tatang. Tapno saan a sayang ti panawen. Uray ti pribado pay laeng a kompania, no saanak a makastrek iti government agencies. Mala, adda kenka dayta. Ikararagko a tarabayannaka ti namarsua iti panagbirokmo iti trabahom. Ket ipaayna ti talaga a para kenka. Agyamanak unay, Tatang. Ay, wen gayam. Sumangpet ni Manong inton sumaruno a bulan. Ket asikasuenna metten ti para kadakayo. Ay na, maragsakanak unay a makakita kenka, barok. Kastaak met, Lola. Ay na, kailiwkayo unayen. Ngem, naragragsak koma no kumpletokayo a masangpetak, Lola. Addanto, barok. Dumtengto dayta. Wen, Lola. Nakagraduaren ni Jenny. Adda met bassit nagimproban ti balaytayo. Makunak a nagasatkami latta. Ket adayo ti naturong ti biagmi, uray kaskasano, Lola. Ay, hustoka, apok. Isu a kanayonko nga ibaga a saankayo a sumuksuko. Wen, Lola. Ket agyamanak unay kadakayo, ha? Ala, enjoyem ti panagbakasionmo. Unayen ti gayyemko. Kastoy nga oras ti imbagak a panagsabatmi. Ngem agingga ita, awan pay laeng. Sa ket awan ti makitak nga am-ammok ditoy a mabalinko koma a kasarsarita. Unay la ket. Ha? Ti babai a nakatugaw iti batogko a lamisaan. Kasla pamilyar kaniak dayta. Nakakitaak ngata kenkuana. Ah! Ay wen. No saanak a nagriro, isu ni Cherry. Asitgak man, bareng isu. Miss, mabalin kadi ti makiabay kenka? Awan pay ngamin diay kaduak. Mabalin met, sir. Sika? Ha? Sika kadi dayta, Cherry? Wen, Manong. Siak ngarud. Mailasinka pay laeng. Sika diay nakasaritak idi idiay pagur-urayan iti tricycle. Saan kadi? Wen, adingko. Ay na. Malagipnak pay la gayam, a. Wen a, Manong. Ket, kumustaka itan? Kaasi ti Apo. Nasayaat met. Adda nagbaliwan ti panagbiag, uray kaskasano, ading. Maragsakanak a makangngeg iti dayta, Manong. Wen, adingko. Ket, dakkel unay ti panagyamanko kenka. Gapu ta no dinak binagbagaan idi, amangan no diak nakapanunot a makigasanggasat iti sabali a pagilian. No kasta, nag-abroad-ka? Wen, ading. Apaman a nakapagsaritata idi, nagpampanunotak ket pinadasko. Ket asi ti Dios, nasayaat met ti nasangpetak idiay. Isu a dakkel ti utangko a naimbag a nakem kenka. Awan aniamanna. Maragsakanak, gapu ta dakkel gayam ti naitulongko idi kunkundit a pammagbagak idi kenka. Saan a kunkundit, gapu ta dakkel ti naitulongna kaniak, ading. Ket sika, kumustaka metten? Naileppasmo kadin ti panagadalmo? Wen, Manong, nailleppaskon. Ket maysaak a nurse itan iti maysa a pribado nga ospital. Agsinatan, Melchor, gapu ta dinak ammo a respetuan. Ania? Insukatko ti pamiliak kenka, gapu ta pinamatinak nga ay-ayatennak. Agingga't inggana, ngem agpatinggaka met la gayam iti sao. Isu a nasaysayaat no agsinatan. No isu ti kayatmo, di isu. Nia. Ngem saanak a pumanaw agingga a diak maala ti karbengak. Isublim amin a kuarta nga iggemmo. Awanen! Naibusen! Dimo ibaga nga awanen. Gapu ta ammok nga indulinmo iti bangko, ket sika laeng ti nainagan. Isu nga ita met laeng, inka iruar ti kuartak! Ay, diak ammo no ania ti ibagak kenka, Marta. Diak ammo. Nanang. Dadakkelen dagiti annakmo. Saka agsubli. Ay, diak ammo no awatendaka pay. Pangngaasiyo koma, Nanang. Tulongandak. Diak maikari a matulonganka, anakko. Ngem ipakitam koma nga umuna ti panagbalbaliwmo. Bareng makitada dayta, ket maawatdaka. Wen, Nanang, ket sapay koma ta maawatdak pay. Marta. Wen, Dani, inturturedko ti immay. Gapu ta kayatko ti agkiddaw iti pammakawan kenka. Aklonek a dakkel unay ti nagbiddutak kenka. Ngem sapay koma ta mapakawannak. Naamirisko dagiti biddutko. Ket sapay koma ta ikkannak iti maikadua a gundaway. Saanak a nagimula iti sakit ti nakem. Isu a nalaka a napakawanka. Maawatak no apay a simmurotka iti sabali. Ket naragsakak ta nagbabawika. Bareng ipalubos ti Apo a maurnos ti amin kadatayo. Ket makapagdedennatay manen a sangapamilia. Ay na, Manong, maragsakanak unay para kenka. Agayan-ayatkayo gayamen ken ni Manang Cherry? Wen, adingko. Nalaus ngarud ti ragsakko gapu ta inayatnak met. Kitaem man nga agpayso ti gasat ania. Kasla aksidente laeng ti panagsabatyo idi. Ngem ita, dakayo met gayam ti agkagasat. Wen ngarud, adingko. Ket agkasarkayo ngaruden a. Sika met. Agsaganakami pay a. Wen kadi, Manong. Saan a maala ti inapura dayta. Apay, kasla adda pakariribukam unay, Denser? Mariribukanaka talaga, Cherry. Diak ammo no ania ti ibagak. Apay kadi? Ibagam a, bareng adda maitulongko. Ay. Agsubsubli ni nanangmi ti sidongmi. No pammakawan la, nalaka nga ited. Ngem no ti kunana nga agdedennakami manen, isu ti diak madesisionan. Ha? Wen, Cherry, kayatko a maurnos ti amin kadakami a sangapamilia. Isu a kayatko nga awatenmi manen. Ngem no pampanunotek ti napalabas, isu ti manglaplapped kaniak a mangibaga a silulukat ti ruangan ti balay para kenkuana. Denser, no para kaniak, ti napalabas ket napalabas. Ha? Tangay kunam a nalaka ti mamakawan, pakawanemon tapno maurnosyo ti amin. Ammok nga isu met laeng ti kayat ti amayo a mapasamak. Awatenyo ti inayo, ket mangabaruanankayo manen. Punasem ti gura iti kaunggam, gapu ta isu ti manglaplapped kenka. Pamilia ti kapatgan. Isu nga urnosenyo ketdi ti amin, ita nga adda pay gundaway. Oh, agyamanak unay kadagita pammagbagam, Cherry. Ket ikarik, isu ti aramidek. Gapu ta kayatko a maurnos ti amin, sakbay nga agkallaysata. Jenny, Denser, saanen a masapul nga aggastoskayo pay para iti pannakawayawayak. Tatang? Daytoyen ti sungbat ti kararagtayo, anakko. Simmukon ti talaga a nangaramid iti naipabasol kaniak. Isu nga ita, mawayawayaanakon. Maragsakanak unay iti dayta, Tatang. Daytoyen ti kanito nga inur-uraymi. Wen, makaruarakon ket agdedennatay manen. Agyamantayo iti Dios, Tata. Ta sinungbatanna amin a kararagtayo. Wen, ita ti umno a gundaway a panangsungbat ti Namarsua kadagiti amin a kiddawko. Isu a dakkel unay ti panagyamanko. Gapu ta saankay a simmuko idi a saan a nasungsungbatan ti dawatyo. Tatang. Tatang. Isu a sapay la koma ta maawatanyo nga adda ti umno a gundaway para iti amin. Ta ti Namarsua, adda ti tallo a sungbatna kadagiti kiddawtayo. Wen, saan, wenno inton umno a gundaway. Diak mailadawan ti kinaragsakko, Cherry. Naragsakak met unay, Denser. Gapu ta sika ti inted ti Namarsua nga asawak. Daytoyen ti inur-urayko a gundaway, Cherry. Ti pannakawayawaya ni Tatang. Ti panagbabawi ni Nanang. Ti pannakabukel manen ti pamiliami. Ken ti panangrugik metten a mangbukel iti bukod a pamiliata. Naimbag ti Dios, Denser. Ket gapu ta nasayaatka nga anak, impaayna amin a kayatmo. Ken maysa, daytoyen ti bunga ti panagsaksakripisyom. Wen, Cherry, ket agyamanak unay. Gapu ta inawatnak a sipupuso nga uray nalidem ti nagdaldalanak. Dayta ti pakakitaan a kabaelam a sarangten ti amin a dumteng a bagyo iti biag. Ket masiguradok nga agbalinkanto a responsable nga asawa. Ken maysa, dagita ti makuna a padas wenno gasat iti biag, isu a malasatantayo a malasatan ti amin. Adu ti dumteng a pannubok iti biag, ngem babaen ti panagbalin a natibker ken panagtalek iti Namarsua, malasatantayo amin a pakasubokantayo. Papagayam, ditan ti naggibusan ti serietayo ita a lawas a napauluan, Bunga ti Sakripisio. Ditoy dramatayo, Gasat iti Biag. Isagsagut kadakayo ti Dance Ilocano YouTube channel. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Gasat iti biag. Nadet, anakko. Agingga kadi ita, ket nasakit pay laeng ti nakemmo gapu iti panangisina kenka ti kaayan-ayatmo? Diak ilibak, Tatang. Nasakit pay laeng ti nakemko gapu ta diak pulos ninamnama a kastoy gayam ti aramiden kaniak ni Omar. Awan umasping iti panagayatko kenkuana. Ngem pasakitannak la gayam. Anakko, ubingka pay. Adu ti mabalin a mapasamak iti biagmo. Saan a nagpatingga ti amin. Tata. Tulongam ketdi ta bagim tapno makalipatka dagus, anak. Dimo unay panunoten ti napasamak iti relasionyo ken ni Omar. Panagkunak ket saan a nalaka a malipatak ti amin, Tatang. 5 a tawen a nagayan-ayatkami. Isu a maladingitanak unay iti napasamak. Wen, maawatanka, anakko. Ngem kunak manen, lipatemon ni Omar. Gapu ta sika met laeng ti kaasi no ibaludmo ti bagim iti napasamak. Manong Omar, siguradoka kadi a dimo pagbabawian ti inaramidmo iti kaayan-ayatmo? Apay koma a pagbabawiak? Kanayon nga ibaga ni Nanang a nasingpet ni Nadet, Manong. Ngem apay nga insinam? Ay na, sinayangmo ni Nadet. Nagasatka koma, gapu ta sika ti pinilina. Diakon ay-ayaten ni Nadet. Isu a natural laeng nga isinak. Ay na, Manong, saan a maiparbeng dayta nga ar-aramidem. Saan a nasayaat ti kasta. Makirelasionka iti maysa a babai, ket inton naalamon ti kaykayatmo kadakuada, nalaka laeng ti panangisinam kenkuana. No kayatmo, di sublatem. Ania? Kasta kadin ti isungbatmo kaniak, Manong? Ay sus, agbalbaliwka ketdi, Manong. Kaasi met dagiti babbai a saksaktam. Ken dimo met ibabain a ti pamiliatayo. Adda gayam kabsatko a santo, a. Ay, Apo. Talaga dika mabagaan, Manong. Makaammoka ngaruden iti biagmo. Ay, talaga a nagduma dagiti annakta, lakay. Nay, apay kadi, baket? Nasingpet ni Romel, ken ammona a panunoten ti pagimbagan ti biagna. Idinto ta ni Omar, ay na, diak ammo no ania ti kayatna a mapasamak iti biagna. Wen ngarud, ti dakes, pagay-ayamanna dagiti babbai. Wen ngarud, saan la a namnaminsan a binagaak, ngem dinak met ipangag. Kanayon a dillawek. O, met denggenna. Kimmarkarok idi a, gapu ta insinana manen ni Nadet. Wen ngarud, ay na, maasianak pay ken ni Nadet. Nakasingsingpet, ken ammona ti mangrespeto kadata. Ngem pinasakitan laeng ti anakta. Wen ngarud, ay, mabainak iti kasdiay nga inaramidna. Miss, mabalin kadi a paunaennakami a magna? Pasensiakan a, ta ni, nakagingginadkanto met a magna. Omar. Na, sika met gayam, Nadet. Sige. Iyun-unam ti magna. Uray banggaem dagiti dadduma a magna no kayatmo. Tapno makagtengka a dagus iti papanam. Pasensiakan a. Diak impagarup a sika ti sarsarunuenmi, ha? Han? Asino kadi dayta? Ay na, panawanta ketdin, naladawtan iti date-ta. Ni Nanette gayam, Han. Diay ibagbagak kenka nga ex ko. Ah, isu gayam ni Nanette. Ah, Nanette, ni Mitch. Barbaro a girlfriend ko. Saanak nga interesado kadakayo, Omar. Isu a mabalin kadi, panawandak ditoyen. Tapno saankayo a maladaw iti date-yo. Ket sapay koma ta ag-enjoy kayo. Apay aya? Isu met la gayam nga inayabannak ditoy. Ta adda met gayam parikutmo. Awan parikutko, friend. Ngem nasakit laeng ti nakemko. Apay aya ngamin? Ibagam a, tapno ammok met ti ibagbagak. Nasabatko ni Omar, friend. Ket mariknak manen ti nalaus a gurak kadakuada. No dakdakami koma laeng, ipungotpungotko ida. Ania? Agasem, nakalaslastog a nangyam-ammo kaniak iti kabarbaro a girlfriend-na. Ay na, bay-amon, Nanette. Sakit laeng ti ulo dayta. Lipatem ngaminen ti awanan bain a lalaki. Tapno saanen nga agsaksakit ti riknam. Omar! Asino kadi manen ti inyawidmo a babai idi rabii? Ni Mitch, Tatang. Kaayan-ayatko. Ania? Kaayan-ayat? Idinto ta nabiit laeng a nagwinnaswaskayo ken ni Nanette? Ni Nanette manen ti saritaan, Nanang. No makasasawakan, mangasawakan. Saan a dayta pagsisinukatem ti babai? Ken dika kadi masayangan ken ni Nanette? Mano a tawen a nagayan-ayatkayo? Diak ngaruden ay-ayaten, Tatang. Pangaasim, anakko. Isardengmon dayta nga aramidmo. Ket baliwamon dayta nga ugalim. Laglagipem koma met a babaiak nga inam. Isu a saan a rumbeng a paspasakitam dagiti babbai. Lumang tugtuginna yan, Nanang. Alangan met a pilitek ti bagik a mangayat ken ni Nanette, ket napunas ngaruden ti riknak kenkuana. Ania? Didak man pakibiangan. Ammok ti ar-aramidek. Naustuanakon iti edad. Naustuanka nga agpayso. Ngem saan met a maiparbeng dagiti ar-aramidem. Basta, Nanang, Tatang, didakon pagparikutan. Kanayonka metten a marabian, anakko. Wen ngarud, Tatang. Pasensiakayon a. Pasaraydakayon ti agluto iti pangrabiantayo. Ay na, aniamanna dayta, anakko. Maasianak laeng kenka. Gapu ta sigurado a bannogmo aminen a bannog. Anusakon a, Tatang. Kastoy a talaga ti biag ti maysa a kahera. Nangruna ta napigsa ti groseria nga ayanko. Ay, kaasi met toy, anakko. No ngay agbirokka ngamin iti sabali a panggedam? Saanen, Tatang. Napateg kaniakon ti trabahok. Gapu ta idiayak a bimmayag. Ken maysa, mayaten ti sueldok idiay. Ay, sabagay met ketdi, anakko. Ngem, palagipanka laeng a. Dimo unay ti agtrabaho. Dimo abusuen ta bagim. Wen, Tatang, agyamanak. Ammom, friend, adda kabarbaro a baggertayo. Kasta kadi, nasayaat met a, tapno saanen a datayo ti mangikarkarton kadagiti karga dagiti customer-tayo. Wen ngarud, makabannog ti kasdiay, friend. Nakunamon, friend. Isu a dakkel nga yamantayo gapu ta nakita ti management a kurang dagiti baggers. Ket nagnayonda. Wen ngarud, lima dagiti na-hire a baggers ket. Oh, aduda a. Nasayaat a, tapno mabawasan ti trabahotayo. Wen a, ket ammom kadi? Adda ti maysa kadakuada a nataer. Ay na, crush ko man. Sika a talaga. Crush mo amin a lalaki. Sika a talaga. Saan met a? Ala wenen, ala ketdin. Iddepemon dayta computer mo tapno agawidta metten. Good morning, ma'am. Good morning, sir. Ay na, mayat manen ti bigatko, a. Gapu ta nakitaka manen, madam. Ay, ket agyamanak a no kasta. Ania kadi ti maitulongko, madam? Agyamanak laengen, sir. Ngem awan pay laeng met ti aramidem. Kas makitam met, awan pay customer. Wen nga agpayso ania, madam? Agumaak ngarud a mangbuybuya iti kinapintasmo. Ay na, Sir Romel, dinak man pagang-angawan. Saanka nga ang-angawen, madam. Pudno ti ibagbagak. Napintaska. Ala, inka ketdi nagbirok iti karton tapno saankayo a maibusan inton adu ti customer tayo. Uy, close kayo metten ken ni Romel? Wen, friend. Isu met ngamin ti umas-asideg kaniak. Ay na, nagasatka. Gapu ta sika ti panpansinenna. Idinto ta siak nga agka-crush kenkuana, manmano a makisarita kaniak. Sika a talaga. Kasasaonaka met a. Wen, ngem ammom kadi? Ti ania? Nga agkabsatda ken ni Omar. Wen, friend. Naammoak idi damomi ti nagsarita. Ah, imbag man, ta kayatmo latta ti makigayyem kenkuana. Wen, friend. Sabali ni Omar, sabali met ni Romel. Sabagay. Ken ania ti ammota? Amangan no isu pay ti gapu tapno agsinnubliankayo ken ni Omar. Ah? Ay na, friend, saan a mapasamak dayta. Kagurgurak unay ni Omar. Isu a pangngaasim ta dimon dakdakamaten pay. Kasla adda kayatmo nga ibaga, Romel? Manong, naam-ammok ni Nadet. Ania koma? Talaga kadi a dika masayahan kenkuana? Nasingpet ken nagaget. Naragsakakon iti biagko, Romel. Isu a dimon pirdien. Ania? Tangay am-ammom metten. Armem. Bareng ayatennaka. Ania? Sika a, dimo imbagbaga kaniak. Ania kadi ti diak imbagbaga? Apay a dimo imbagbaga kaniak a sinungbatam gayamen ni Romel? Ha? Congrats, ha? Ay na, maragsakanak la unay para kenka. Kunak ngamin idi kenka ket, agayat kenka ni Romel. Ngem madamagka man. Ket damagemon a? Talaga kadi nga ay-ayatem ni Romel? Ket wen, apay, agduaduaka kadi kaniak? Saan met. Ngem amangan ngamin no adda sabali a planom. Sika talaga. Ay-ayatek ni Romel. Ket dayta laeng ti makagapu no apay a sinungbatak ti panagayatna. Naragsakka, Romel? Wen a, Manong. Gapu ta inaklonnakon ni Nadet. Ania? Wen, Manong. Ket sapay koma ta awan ti makunkunam. Nagsinakayo metten. Awankamin ken ni Nadet. Ania koma ti gapu nga agririak pay? Agyamanak no kasta, Manong, ha? Ket sika ngay? Sapay koma ta baliwam metten ti aramidmo. Lumaklakaykan, Manong. Isu nga agsapulka metten iti kapkapnekam. Ammok ti ar-aramidek. Dinak pakibiangan iti biagko. Maum-umaakon kenka, Omar. Ania? Oh. Nalukatak ti messenger mo, ket nabasak ti conversation nyo kadagiti babbai a ka-chat-chat mo. Apay ngamin a pakibiangam ti messenger ko? Gapu ta kayatko a takuaten no luklukuennak, ket saanak a nagbiddut. Isu nga ita, itedkon ti waywayam. Agsinatan, tapno nawayaka mangaramid iti kaykayatmo. Ay, ket agsinata. Apay, sika la ngay ti babai? Adu ti agayat kaniak. Isu a sina no sina. Talaga a nalabeskan, Omar. Impagarupko no seriosoka iti ayan-ayatta. Isu a sinungbatanka nga uray ammok nga adda masakitan. Ngem nagbiddutak la gayam. Nagadu pay la nga ibagbagam. Pangngaasim, Omar. Agbaliwka koman. Ta saan nga ay-ayam ni Nagsinakayo met gayamen iti nobiam, anakko. Wen, nanang. Ay, kaano aya met nga agpanunotka, anakko? Saan nga ay-ayam ni Ayat. Isu a dimo koma paglulukuan dagiti babbai. Apay, tatang, nanang, basolko no adu ti agayat kaniak? Diak ammo kenka. Kaanoka nga agbaliw aya? Tatang, naragsakak iti biagko. Isu a saanen a nasken a bagaandak pay laeng. Ngem awan ti nasayaat a pagbanagan ti naalas nga aramidmo, anakko. Kitaem man ti kabsatmo. Nasingpet, isu a naragsak iti biagna ita. Ti kuna aya ketdi, ni laeng Romel ti kaykayatyo? Isu a siak ti sangkadiliawyo? Ay, agbaliwkan, anakko. Oh, awanen ti mangayat kaniak. Ammoda siguro nga adun ti babbai a naglabas iti biagko. Isu a didakon kayat. Sayang dagiti nakarelasionko iti kallabas. Impamaysak koma ti maysa kadakuada tapno adda met nagbanagak a nasayaat. Saan a bale, aywanakon ti sumaruno nga ayat a dumteng kaniak tapno nasayaat ti pagbanagak. No awan ti kinapudno ti maysa a relasion, awan ti nasayaat a pagturonganna. Agbalinkayo koma a napudno gapu ta saan nga ay-ayam ni Ayat. Papagayam, ditan ti naggibusan ti maysa pay a pakasaritaan ditoy dramatayo, Gasat iti Biag. Isagsagut kadakayo ti Dance Ilocano YouTube channel. Agyamankami iti inkay panangtarabay.